तो सब हाथ उठाकर बुबागरा के सर में रखो। Chwng tabukno North East Live News Channel ni bwkhakni Bubagrani update mankha, tabuk diporni 12:30 PM o Central Minister bo final kok final meeting salaijana nai tongmani. Tei o meeting o sabo sabo tongnai and Bubagra bai Central Minister ni kwcharo tamo kokno twi sajano abo joto norokno kaham khe sai khwna rwnai. Abo bagwi Kokborok Elapdari channel o pathi jora kaham khe naidi joto buchi manai tei pathi jora nai share khaina ta pokdi. Tabuk je Delhi o Central Minister bai final meeting khaina naimani aro BJP party ni wngwi Tripura ni CM Manik Saha tei ex CM Biplab Kumar Deb manjanai. And Tipra Motha ni founder chini Bubagra bo aro manjanai. Abono karwi bini logi Chairman Jagadish Debbarma, President Bijoy Rangkol, LOP Animesh Debbarma akosong o meeting o manjanai. Tabuk o meeting o tamno tei kok sajaknai aborok wngkha Tripartite Committee khlainani kok sajaknai. Tabuk chini kokno khwnai baksa borok uansugwi tongna abo tamo committee hinwi. Abagwi chwng sanai jodi o committee swnamjakha hinkhe aro central ni borok bo tongnai, state ni borok bo tongnai tei ADC ni borok bo tongnai. Atwikhe joto borok kotorno basiwi miliwi a committee swnamjaknai abo hai khe. Tabuk o committee swnamjakma yagulo chini tamo profit tongnai, buini tamo profit tongnai, a kokno chwng next video jagao explain khainai. Jodi a committee swnamjakna thangwi tongo hinkhe chwng aboni kaham khe norok sawi khwnarnai next video jaga. Okay, phaidi tei chini main topic o. Next, Tiprasarokni jaga tongmano tei kebo kunu dino segwi man glak hwnwi bo o kokrok sajaknai and Roman script ni twi bo sajaknai plus ADC area o direct fund rang rohornani wngthung aborokno twi tabuk meeting o khajana nai tongo Central Minister bai. Tabuk baksa borok o kokrok khwnai uansugwi tongna amswk kisasa aro chini tamo manthai tei tamo tong mungsa kwrwi de hwnwi aboni kaham khe khwnadi. Abo kisasa eba chikonsa update manmani se bisingo teibo kwbangma update tongkho, abo meeting paima ulo Bubagrani bwkhaktwi bo chwng teibo clear kaham khe sai manai, because Bubagra and aroni je tei leader tongnai rokbo tabuk joto kok khulugwi sayakho. So ani dara baitol tei mwnaisong tanbai video amswk jorano malai phini norokbai next video update jaga. Jodi channel o kwtal no khe subscribe khlai logi tongdi tei share khlai ta pokdi abo khai update manwi tongna bagwi. अगर आपका आशीर्वाद रहा, अगर आपका प्यार रहा, बुबागरा कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, तिपरासा को कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन लेकर के आएगा।